None nkawe unzindukiye aya masaha, uba ubona yuko iyo myaku yo mu gitondo imba ndayishaka jewe? Sa chéri, ubu hageze aho ngaho ndagutera umwako jewe? Simvuze ko utera umwaku. Umwe namwe abantu mwumva nabi. Burya hari ukuntu umuntu muzindukira mu gitondo, bigaca bituma arara umunsi wose yirirwa atariye, umenga yafunze, kandi ari ukubera muba mwamuzindukiye. Mugabo chéri, we ndakwemera, nta kosa, we nubizi. Ngo uranyemera? Manuka ngaha ndakubwira, ntabyo kunyemera ngaho. He needs some milk. Nk'ubu umbwiye mve ngaha nze ngaha, sibyo? Ubu uzanywe n'iki basi? Sinzi nkakimenye. None kimbwire nyene. Genda gakeya ndakubwira. Hanza banza undamutse kwanza, eka ntiwanandamukije. Singanye no kukuramutsa. Nandamutsa rero. Mbwira, mbwira rero, mbwira. Umunsi mperuka ngaho urabyibuka? Urya munsi, urya munsi nyene ibintu byari byakomeye kweli. Eja urya munsi, ubwo rero urya munsi tuzonawusubiremwo, sivyo? Urya munsi urabona naraye neza. Wewe. No bukeye bwaho, yewe ga yehe, niriwe neza, no kurya sinanariye. Burya aya nagume niyumvira ibintu byije. Burya we nawe rero urafise akantu k'inyogo wibikije ngo Rero nanje kukubwira burya sinje jenyine. Sinje ndi umwe. Ntuje uri umwe, ari uyundi mwazananye? Ubu turi batatu. None we kataje kundamutsa, ari ngaho umuntu wewe n'ikirofa yigira mu nda z'abantu. Uwo n'ikirofa aja mu nda z'abantu, none wozana umuntu mu nda gute? Mbese wamushizeyo? Jewe? Urya munsi nyene waryohewe, ntuvuze ko waryohewe? None nararyohewe, none ko naryohewe, none hari umuntu wabonye nzana ncashira mu nda y'iwawe? Ariko rero uno munsi simvaha. Urashize none. Ntumva. Najenje. Wajuje chéri, uvuze ngo wajuje? Najenje nyene, kandi nico umenya muhira banyirukanye, sindi buve ngaho. None burya abantu muragoye, muhira bakwirukanye ufata umwanzuro wo kuza iwanje. None ntazosone? Uvuze gute? Niwe wanteye. Ndagutenda jewe? None. Noneho walayi. Jewe ndagutera inda? Wewe nyene. Nakubwiye ko wanzaniye umwapa, ndagutera inda jewe? Je nogutera inda gute? Nanje rero simva. Je nta n'ibyo nzi gutera inda, ngo ndagutera inda. Ko uhejeje kuvuga ko urya munsi waryohewe? None ndyohewe naguteye? None harya wari murakina rero, canke uwari kurarya ivyari inka zakuryoheye? Oya, ibyo ntibikuraba, jewe ntanda naguteye. Nimba None bakwirukanye muhira? Banyirukanye nyene. None bakwirukanye kubera? Kubera ko sinari. Kubera ufise, oya pana, kubera Ya. ufise inda y'iwanyu, kubera ufise inda yitware kwa se rero. None ahandi ni he? Ndi kwa se, kwa se. Wa mukobwa we, je nta myaka mfise yo gutera inda, jewe nta myaka mfise yo gutera inda, sinzi kuri kurantahura. Nanje rero simva. Ntuva, je nanda naguteye? None umuntu w'imyaka, umwana w'imyaka 14 aratera inda kweli? Isaza n'imvi zirimo kuza, ngo imyaka 14. Mfise imyaka 14, none ndogutera inda gute jewe? Amazi ubona afise ingahe? Wenya kufise nka 30. 30. Si imyaka 14. Ziba imyaka 14 n'ubwanwa mengo ni imizi y'ibitunguru. None ko mu miryango iwacu tumera ubwanwa ku myaka 13? Imiryango iwacu tumera ubwanwa ku myaka 13. Ibyo rero birakuraba, ubwo uno munsi nakubwiye simvaha ngo tugende mu nzu. Noneho. None tujahe? Mu nzu. Mu nzu kugira iki? Erega sinzosubira kuva. Urahava nyene, none hano rero ni wanyu? Wumve, inda washizeyo, wayishizeyo. Cereka kunteranya, ntanda naguteye, none uguteye inda gute? Aho wakavugiye nakwihoreye, ubu nanje rero ugira umbona turinjira mu nzu canke ntitwinjira? Nakubwiye jo tampori. Turinjira canke ntitwinjira? Nitwinjira. Turinjira ntitwinjira? Nawe nawuca nabi. Nari nakwihoreye ariko. Nagutwaye gakeya uranga. None Nta byinshi, twirinjira, ntitwinjira. Umviriza, ega byose, erega ntitwobikemurira mu nzu. None umfashe gutya, nk'ubu hagaca haza umuntu agaca avuga ati: "Umugabo wawe umufashe gutya," umva byogenda gutya? Nawe kwase ko twumvikana, washatse ko ntwara. Erega niyo nda sigwaye. Niyande none? Sigwanje niyo nda. Oya. Ni haca umuntu rero aca ambwira nyirayo. Basi banza undekure twumvikane. Iyo nda sigwanje, je sinoyemera. Unyumvireye, ushaka ko ntwara. Yitware kwa Ngo tujyane mu nzu, rega sinzana. None umvirize nakubwire. Ubu nta na kimwe umbwira. Umviriza, ego, inda ndayemera. Urayemeye? Yego. Urayemeye? Kandi umwana niyo aba ari umuhungu zomwitwa Karebu. Oh, inda nayemeye. Umviriza, inda nayemeye. Ndazi urashonje. Urashonje. Mwanyirukanye ntayo. Ntiwari bwarye? Oya. Tugende ndakugurira indya. Wewe. Akugurira indya, seka rero. Inda nayemeye ni rwanje. Urumva rero ngira nsige nugaye ngaha wewe. Nigufure cafunga, wewe catugaruka mu kanya. Numva rero inda rero hari ibintu biriko biravugirana ngaha. Urumva, ca ngaha nanjye nca ngaha kubera hano hariyo toilette, mbanze ngabanye ibintu mu nda kugira ca duhurira hari imbere. Wenda kurindira. Nta na kimwe. None iginda ni rwanje. Wewe. Karebo, umwana nzomwitwa Karebo. Genda rero. None genda nawe. Genda, ca duhura, ca ngaha mwiweze, ca duhura. None kutagenda, rega nogukurikira. We ca duhura, ngiye kwanza kwituma. Uwo mwana uzomuronderere se kandi uzomuhigire n'izina ryiwe.